Den e ciclo 2 di EduTech, cu ta e proyecto cu nos ta sostene scolnan cu proyectonan di innovacion, e scol aki di Maria Goretti a gana un proyecto pa den klasnan 5 nan tin e bordnan digital y nan tin e tabletsnan pa e muchanan por haya les tambe riba dje y laptops pa tur e docentenan di scol. Y awe nos a bin mira e proyecto bunita aki cu a wordo instala y finalisa den vakantie. Y mi bisa, un proyecto hopi bunita. E ta yena mi cu emocion realmente di mira e progreso cu nos ta treciendo den scol atraves di esaki. Di mira e entusiasmo cu e maestronan ta trahando cu ne, nan ta bisa nan ta duna les contento. Pues ta con contento e muchanan ta cu e sistema aki di duna les y con hopi nan por siña di e manera aki. Y asina nos ta preparando pa e habilidad cu nos tin pa futuro. Mi kier gradici juffrouw Mirla pa participa den e proyecto, pa kere den e proyecto, pa no give up, pasobra juffrouw Mirla semper desde di hopi tempo caba tin ideanan hopi innovativo cu ta bay hopi dilanti, pero ta stap pa stap por ehecuta y ta haciendo di un bunita manera aki na Maria Goretti. Un pabien tambe na scol, na tur docente, na alumno, na mayor, y un danki na EduTech cu a haci esaki posibel.